Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Xws li hais tias hnub no kuj yog tias kuv yuav los qhia txog ntawm cov ứng dụng uas kuv xij kov kov duab no na yom. Xws li tias cov ứng dụng no ces nws kuj muaj li ntau ntau hom na yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog cov tseem ceeb xwb na yom. Kuv los qhia peb cov tias peb tsis tau txawj no na yom. Ho leej twg twb tias txawj tshaj thiab keej lawm no los nej ho mus saib lwm txoj na yom, tsis cheem na. Cov nej tsis tau txawj thiab tsis tau paub es nej tsis tau xav kawm no ces nej los saib kuv txoj no. Kuv yuav maj mam tib ua zoo qhia ntawm hauv paus mus kom nto ntsis na yom. Tiam sis leej twg siab ntev ces leej twg yuav saib kom kawg nej thiaj yuav tsum paub na yom. Vim tias cov ứng dụng kov duab no ces nws yuav tsis yog hais tias yuav ua sai sai na yom, thiab yuav ua ceev ceev ces tau lawm no na. Nws yuav siv sij hawm na yom. Leej twg siab ntev ntev mas leej twg thiaj yuav tsum tau kawm tau xwb na. Yog li ntawd kuv yuav coj peb mus saib ob peb lub nyob ntawm màn hình no na yom. Xws li hais tias nws yuav muaj li ob lub no na yom. Nej yuav pom lub no na. Nej yuav pom ob lub nyob ua ke ntawm no. Ob lub nyob ua ke kuv muab kov màn hình ntsuab ntawm no na yom. Nej pom ob lub no thiab nej yuav pom lub nram no na. Cov no ces nws yeej tsis xa lam thiab nws yeej tsis txawv deb rau peb cov siv xov tooj na yom. Peb cov uas siv xov tooj nyob rau thời 4.0 no na yom, ces cov ứng dụng no nws yeej tsis txawv na yom. Ces luag tej luag tsis qhia tawm lub no na yom. Luag tsis qhia tawm tiam sis hnub no kuv qhia rau peb cov peb tsis tau txawj na yom. Nej mus download cov no na, nej mus download peb lub no na yom. Peb lub no los na yom. Yog tias nej xav siv coj los kov duab muab npe los tau, nej xav siv coj los ua txhua tsav txhua yam los yeej tau na yom. Muaj peb lub no xwb ces yeej tau na yom. Yog nej xav kom keej tshaj thiab ces nej mus download cov zoo tshaj los ntxiv los yeej muaj tib si na. Lub saum no ces yog lub kuv twb tham los na yom. Lub saum toj no ces yog lub uas ua ntawv khiav na yom. Xws li tias zaum no ces kuv yuav mus nkag na yom. Kuv yuav mus nkag rau lub no na. Kuv yuav mus nkag rau lub me nyuam Hmoob no na yom. Lub me nyuam Hmoob no na. Ua ntej tshaj thaum nej yuav ua ces nej yuav tsum tau muaj ib daim duab na yom. Nej yuav tsum muaj ib daim duab yog duab npa de. Yog tias nej yuav mus kov duab dab neeg, yuav yog cov duab, nej tsis muaj duab no ces nej mus download lub no los na yom. Ces tsis pub kom nkim lub sij hawm lawm ces zaum no peb yuav tau mus nkag na yom, nkag rau hauv na yom. Nias rau na, nias rau lub daj daj no na yom. No yom. Thaum tias nej nkag tau mus hauv ces nws yuav tawm li no tuaj na, ces yog tias nej tsis tau txawj nkag no ces nej txhob nyiam qhov twg li no, mus nyiam rau kab no na yom, nej nyiam rau kab no na. Lawv tias bắt đầu với khách no na yom, bắt đầu với khách, peb nias rau yom. Ces bước thứ hai ces nws yuav tawm li no tuaj na, nws yuav tawm li no tuaj. Ces nej mus nias rau qhov no na, qhov khởi đầu no na yom. Nej nco ntsoov mus nias rau qhov khởi đầu na yom. No na, nias rau na yom. Ces nws yuav tawm li no tuaj na yom, nws yuav tawm li no tuaj na yom. Ces nej mus saib nram qab no na, nram qab no nws yuav muaj thứ tự na. Nws yuav muaj thứ tự no na, ib no na yom, ob, peb no na, plaub no na yom. Ces seb nyob ntawm nej nyiam na yom. Peb mus nias rau qhov hais tias nhóm no na yom. Qhov no ces yog cov duab nkauj nraug na yom, cov duab nkauj nraug sib puag sib nwj sib hnia los yog duab niam txiv no na. Ntawm no ces yog cov duab niam txiv no na. Ces xws li tias kuv yuav mus xaiv qhov no no na yom, mus xaiv daim no no na. Ces nej nias rau kab hais tias thêm vào no na yom, nej nias rau lub koom no na yom. Peb mus nias rau na. Nias rau na yom. No na. Ces thaum nej mus nias qhov thêm vào no tas ces nej nias rau lub hais tias no na yom, tải dữ liệu nhóm no na. Ces nej nias rau qhov saum no na, đóng no na yom. Saum ces kaum no na, kab ces kaum no na yom. Ces nej đóng no na yom, ces nej pom tau tias nej los txog qhov no na. Nej los txog rau ntawm no ces nws yuav yog ib qho hais tias koj quan trọng kawg li no na yom. Xws li hais tias nej yuav mus nias rau qhov tseem no na yom, nej mus nias rau ntawm no na yom, mus nias rau ntawm lub pawj no na ces nej mus nias nram no na. Nej mus nias ob qho nram no na. Nej mus nias cov nram no ces yog nej muab ris rau hnav na yom, muab ris xws li los yog cov ris me rau nws hnav na, cov ris nqws na yom. Yog tias nej nias ces pawv lawm na, yog tias nej nias rau ces nws yuav tawm tuaj na yom. Tus txiv neej li na yom, peb nias rau na yom. Peb nias rau, muab ris rau hnav na. No na, ces thaum tau li no ces peb mus nias cov plaub hau na yom, nej nias rau lub taub hau na yom. Nias rau lub taub hau ces nws yuav tshwm ib qho li no na. Tshwm qhov no na yom. Tshwm qhov no ces nej mus nias rau cov plaub hau no na. Ces nej mus xav cov plaub hau nram no xwb na. Ces mus xav cov plaub hau nram no rau na yom. No na, kuv xaiv qhov plaub hau no na yom. Xaiv qhov plaub hau no rau, ces tus poj niam los li na yom. Peb mus xaiv cov plaub hau rau na. No, kuv xaiv cov plaub hau no na. Thaum nej xaiv tau tag li no lawm ces nej los mus saib nej puas kho na yom. Yog nej kho, nej xav kho kom xaiv tes no nws los puag tus poj niam na ces nej nias rau qhov na. Nej mus nias rau ces nej mus tseem cov no na yom. Tseem no na. Tseem no ces yuav tig mus tig los na yom. Li no xwb no na yom. Nws yooj yim na yom. Ces nej ua tau no nej mam lưu na yom, nej mam lưu. Nej mam nyem rau qhov no na. Nej mam nyem tias trở lại no ces nws yuav muaj qhov lưu na yom, nws yuav muaj qhov lưu rau nej. Nws yuav muaj ib qhov lưu rau nej ces nej lưu tau ces nej mam mus tom no na yom. Ho yog nej tsis lưu no los nej mus no na. No yom, nej chụp màn hình los yeej tau tib yam nkaus. Ho nej xav lưu ces nej mus pem no nej lưu los yeej tau nkaus yom. Ces lub no kuv qua sơ li no rau peb xwb na yom, ces tsis no peb los mus rau tom no na yom. Peb los mus rau tom cov duab no na yom. Peb pom tau tias peb daim duab twb nyob ntawm no na yom, twb nyob qhov no lawm. Twb nyob ntawm no lawm ces thaum tau li no na ces yog tias nej xav kho, nej xav kho ntxiv ces nej mam li mus rau lub tom no na. Nej mus rau lub hais tias lub pi xib ka na yom, nej mus rau lub no na. Mus rau lub no na yom. Mus rau lub no na. Rau lub no na yom. Mus rau no yeej tau na, ho mus rau saum no yeej tau. Ces peb mus nias tau tib yam nkaus na yom. Nej yuav nkag mus rau hauv na yom, nkag mus rau hauv no ces lub no ces tej zaum yeej paub siv na. Nej mus nias lub dấu cộng no na. Mus nias rau lub dấu cộng no. Ces nej mus xaiv tias ib daim duab na, ib daim duab coj los tso neg na yom, muab daim no na. Muab daim twg los yeej tau na yom. Ces tam sim no peb mus rau qhov hais tias ntxiv duab no na. Peb mus rau kab ntxiv duab na. Mus rau kab ntxiv duab nram no na. Nej pom tias kab ntxiv duab nyob no na. Yom, ntxiv duab no na. Nias rau na. Nej mus xaiv daim duab pas tas nej nyuam qhuav thaij los tso ntawm no na. Ces nej nias rau kab pem kawg no na. Nej ua raws nkaus li kuv raws na yom, ua raws li cov uas kuv ko ko no na. Nej muab kev kom loj tuaj yom, kev kom loj tuaj. Ces nej mus rau kab hais tias txiav no na yom, kab txiav na. No na yom. Nej saib nws txiav tau na yom, nws txiav tau li no lawm. Nws txiav tau li no lawm ces nej kho kom nws phim xwb na yom, kho kom nws phim xwb. Kho kom nws phim xwb ces yeej tau na. No na yom. Thaum tau li no lawm ces yog tias nej xav leej twg kom nej xav tias nej yuav mus muab khaub ncaws rau nws hnav na yom, es nej xuas lub pi xib ka no los yeej tau na, ces nej mus rau kab hais tias vé no na yom. Vé no na, vé no na yom. Nej yuav nqis mus rau lub vé na, rau lub hais tias kos duab no na yom, kos ntawm no na yom. Ces nej mus nkag rau hauv na yom. Ces peb yuav mus nkag, kuv yuav coj nej peb mus nkag rau na yom. Thaum nej mus nkag tau rau lawm ces nej mus xaiv tus npuv no na yom. Cov kab saum toj no yog kab uas cov tshuaj peb yuav kos na yom. Tus npuv ces peb yuav kos cov kab no na. Ho cov hauv no ces yog cov tshuaj na. Cov màu liab liab tim no ces yog cov tshuaj na. Cov tshuaj na yom. Cov tshuaj koj yuav tau na. Ces nej mam muab kos li no na yom. Qhia nej na yom. Nej mus muab kos na. Nej muab kos, piv txwv li tias kuv kos sab tes no na yom, kos sab tes no na yom, kos sab tes no na, kos sab tes los kos ntawm no na, kos lub hauv siab no na yom. No na, ces ua tsho rau nws hnav no na, ces nej muab tsho rau hnav xwb na. Thaum kos tag li no ces nej muab tsho rau hnav xwb ces nej los ntawm no na yom. Nej mus nchuav xim rau no yom. No na, ces qhov no qhov kos no ces yog siv sij hawm ces kuv twb ua txoj video ua ntej lawm na yom, ces nej mam saib txoj ntawv kos na yom, nej mam saib txoj ntawv kos. Nej kos raws li tus Hmoob no na yom, kos raws li tus Hmoob no kom tau na, ces thaum nej kos tau ces nws tau lawm no yom. Nyob ntawm nej nyiam nej kos li cas los yeej tau na. Ces tam sim no kuv ho yuav coj peb mus nkag rau lub tod na yom, coj peb mus nkag rau lub tom no na, coj peb mus nkag rau lub hais tias yog koj yuav muab txiav ua me nyuam búp bê los yog kab toos no, me nyuam kab toos no na yom, kab toos no na, nej mus nkag rau lub no na yom, mus nkag rau lub uas tsis txi na, nej mus nkag rau lub no na, mus nkag rau lub no na yom, mus nkag rau lub no, mus nias no na. Nej pom tias nws yuav tshwm li no na, ces thaum nws tshwm li no ces nej mus nias rau kab hais tias thư viện của tôi no na yom. Ces peb mus nias rau na. Cov no ces nej twb pom tias cov duab no ces kuv twb ua tau lawm na, kuv twb txiav tau lawm na yom. Ces kuv tsis siv cov no, kuv yuav tsis kho cov no lawm, ces kuv mus nias rau lub dấu cộng no na, lub dấu cộng ntsuab ntsuab no na yom. Nias rau na. Ces ntawm no nws yuav muaj ntau ntau qhov rau koj xaiv na yom. Lawv hais tias seb koj yuav xaiv daim duab kom loj los yog kom ntev los yog kom luv los yog kom teem taub li cas los nyob ntawm koj xaiv no na yom. Koj ntsia cov no ces koj paub lawm. Ces ntawm no ces peb yuav mus xaiv no na yom. Kuv ces kuv xaiv, piv txwv li tias kuv xaiv kab no na. Kuv xaiv kab no na. Kuv xaiv kab no. Nej nias rau na yom, ces nws yuav tawm ib daim ntaub dawb dawb li no tuaj. Thaum nej tsis tau paub ces nej nkag mus hauv ces nej yuav pom daim duab dawb dawb no ces nej tsis paub kov li na yom, nej tsis paub kov li ces nej yuav tsum tau mus nias rau no na. Mus nias rau nram qab no na. Nias rau tus xu ib no na yom, nias rau tus lej ib tam sim no nej pom kuv ua nram mas hees no yom. No, nej mus nias rau tus lej ib no na, nias rau na yom. Thaum nej nias txog ntawm tus lej ib no lawm ces nws yuav muaj ib bước thiab na yom. Nej mus nias rau lub koob thaij duab ntawm no na yom. Nej mus nias lub koob thaij duab ntawm no na, ces kaum tim no na. Ces thaum nej mus nias rau lub koob thaij duab ces nws yuav tawm nej cov duab na. Cov duab, daim duab pas tas ces kuv twb kho tom pij xib kas no yom, ces nws nyob ntawm no na. No, ces thaum nej mus coj tau daim duab tuaj txog lawm ces nej yuav tsum tau kho na, kho kom daim duab pom hum na yom, pom hum raws li qhov nej nyiam na yom. No na yom. Txiav tau li no lawm ces nej mus nias rau lub zauv ntsuab ntsuab nram qab no na. Lub nram qab no na yom, lub no na. Nej mus nias rau lub no na. Ok no yom. Ces thaum nws tshwm li no tuaj mas nej txhob kov li no yom, nej mus nias rau kab hủy bỏ no na. Nej mus nias rau qhov hủy bỏ no na. Nej nias kiag li kuv nias na. Nias rau. Ces tam sim no nej yuav tsis tau muab nej txhais tes na yom, nej sab tes coj los nias rau kab no na yom. Kab lej ib, kab lej ib saum no na. Thov txim na yom, nej tsum tau muab nias rau kab lej ib no na. Nej muab nej tes nias twj ywm rau peb lub zauv tswg tom no na. Peb lub zauv tswg tom no na yom. Peb qhov no na yom. Nej nias nej txhais tes twj ywm na yom. Nej nias nres twj ywm na yom, nias nres twj ywm ces nej muab txav rau nram no na yom. Nej muab pauv chaw na yom. Thaum nej muab pauv chaw tau tag lawm nej muab rov qab tib nias tus lej ob pem no na, rov tib nias tus lej ob pem no na. Thaum nej nias rau tus lej ob pem no lawm ces nej nias trở lại na yom. Nej nias trở lại ces nej tsis pom trở lại ces nej nias rau qhov no na, qhov no ne yom. Saib zoo nej thiaj paub na yom. Nej nias rau qhov no trở lại na. Zaum no ces tau lawm na yom. Zaum no ces peb yuav mus muab ris muab tsho rau ob tug no hnav na yom, yuav ua me nyuam 3D na yom. Ces nej mus xaiv tus npuv na, ces nej nias rau tus npuv xwb. Ces nej mus xaiv tus npuv no, yom, nej mus xaiv tus npuv no ces nej mus nias cov kab ntawv twg tus npuv twg nej nyiam ces nej nias tus ntawd na. Kuv nias tus no, ces peb yuav mus muab tsho rau tus poj niam no. Piv txwv li tias kuv yuav mus ua piv txwv rau nej na, ua ceev ceev xwb, kuv twb ua peb txog ib ntej lawm. Ces peb yuav mus nias rau tus no na, nias rau tus txiv neej no na, nias rau tus txiv neej no na yom. Nej pom tau tias kuv yuav mus nias tsho rau nws hnav no na, kuv yuav nias lub tsho rau nws hnav no na yom. Tiam sis qhov no kuv ua qhia nej xwb ces kuv yuav ua ceev ceev xwb na yom. Ua ceev ceev xwb kom txhob nkim nej lub sij hawm kom nej kawm tau xwb ces nej ua piv txwv li kuv ua no ces tau lawm na. No ne yom, thaum nej ua tau li no lawm ces nej mus nias rau kab no na, nej mus nias rau qhov no na yom, qhov no yog qhov nchuav tshuaj na, nchuav tshuaj rau nws na yom. Nias no na, mus xaiv na yom, mus xaiv lub tsho Hmoob dub rau nws hnav na, nchuav rau na yom. Yom, kuv piv txwv tias kuv mus nchuav li no xwb na yom, mus nchuav li no rau xwb na yom. No na, ces qhov no kuv ua piv txwv xwb na, ces nej mam li mus nchuav kom tias kom zoo rau na yom. Ntawm no ces kuv yuav tsis nchuav kom zoo na yom, vim tias qhov no ces kuv ua piv txwv rau nej xwb na, ces kuv yuav tsis nchuav kom zoo na. No ne yom, ces nej saib tias no twb tau li no na, ces yog nej xav ua kom hnav txiv ces nej mam li ua rau na yom, ces nej mus nias rau lej ob nram qab no thiab na. Ces nej muab lub qhov muag na yom, qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj na. Nej muab qhov muag ntawm no na. Thaum nej nias rau tus lej ob na ces nej muab qhov muag ntawm no tua na yom. Nej nias, nej muab tus lej ib na muab qhov muag tua na. Tua kiag ces nej mus saib na yom, nej pom tias tshuav cev khaub ncaws xwb na yom. Tshuav cev khaub ncaws kuv zaum no kuv muab rau hnav na yom. Ces thaum nej lưu ces nej mus nias rau kab no na. Nej lưu ces nej nias lub trở về no ces muaj ob kab lưu na yom. No na, qhov no ces yog nej muab nej daim duab khaws cia na, ces mus muab khaws cia no yom. No peb mus saib tom no na, saib nws puas tau los na. Qhov no nej pom tau tias nws kuv daim duab twb los ntawm no na yom. Kuv daim duab twb los ntawm no na yom. No na. Ho xws li tias ob peb daim nram no ces twb yog tias kuv twb kos tau na, kuv kos ob tug no na yom. Nej saib kuv kos ob tug no na. Leej twg xav tias xav siv cov duab no coj mus ua video no los nej mam li sau ntawv rau kuv tom kuv tus Facebook na yom. Li ces kuv coj nej los li no na yom, coj nej los qhia sơ qua na yom, ua li no sơ bộ qua ib lwm ntawm peb lub ứng dụng kho duab zoo tshaj plaws nyob hauv xov tooj no na yom. Ces yog tias tshuav qhov twg nej leej twg tseem tsis tau paub thiab no los nej mam li ho sau ntawv tuaj rau hauv txoj qab video no, es kuv mam li ho qhia nej na yom. Ces zaum no kuv los qhia xawv kua no lawm ces thov kom nej cov nej tsis tau txawj nej tib ua zoo saib nej ho txawj na yom, thiab nej kom kawm kom keej tshaj kuv no na yom. Ces li ntawd thaum nej saib tag lawm yog tias nej nyiam thiab kawm tau thiab no ces thov nej pab nias ib tug subscribe rau kuv na yom, los yog nias ib lub đăng ký rau kuv na. Ua tsaug ntau.